Hello friends, hello logerok, jotoni yago se mobile tongbaio, Android mobile. Hwnkhe tabukni lockdown ni jora o game jotono thwngbaio. Hwnkhe oro jaga o je game thwngwi o game no top up khaina muchungnai rok Free Fire no masa musu chini borok tongbaio top up khaimaya, bahai khe khai bahai khe tong, boni trick ang kaisa kisa chikon khe phunukna naimani. Nirok nai tongbaidi, bahai khe khai bahai khe wng. Jotono ang koiwi, ang oro jaga o ang aswk kok sai tongliya, tabuk phunuksinai hwnkhe ang kisa koiwi tabuk short short khe si phunuknai, naibaidi bahai khe khai bahai khe wng. Oro jaga o tabuk PhonePe, jotoni se tabuk khe PhonePe use khai tong. Jotoni Android mobile hwnkhe, hwnkhe oro jaga o thangwi tabuk oro jaga o rutukdi Play Store. PhonePe, PhonePe o Play Store ni tongo kaisa ule. Bono oro singdi Google Pay o. Google Pay o singwi 20 taka tei khainai, 10 taka tei khainai, 10 taka tei khainai hai khaimai o. Hwnkhe ang oro jaga o ang nirokno example 10 taka ni khai phunuksinai. 10 taka ni. Hwnkhe tabuk hwnkhe oro pay khai rwdi, 10 taka khai pay khai rwdi. Tabuk khai wng tongha. Oro nailaidi. Tabuk loading wng tongo. Ang pailakha. Khe wngmani pore hwnkhe hai hai, hai hai no. Hai hai no le SMS phai tongo. Hai hai no back khai thangphikha. Back khai tabuk oro jaga o SMS phainai redeem code. Bono ho redeem code. Oro saka o ore o saka o tongo. Saka o redeem code, redeem code. Redeem code ore omo redeem code saka o tongma, saka o CODE khe swijak tongo, oro redeem code hwnkhe 13680 hai khe swijak phainai. Oro jaga o nwng copy khaina, copy khaidi, copy khaila hwnkhe tabuk logerok back khai thangdi, back thangwi tabuk kok back khai thangwi tabuk game play khaidi. Game tabuk load wng tongo. Net ba aswk hataiya, nirokno kisa khema khaiya hai. Twlwk twlwk khai phunuknai. Watwi ba siri siri wai tongo, haini bagwi se tabuk net aswk kaham khe maya. Hai haino hai kaisa tongthokya ba hai thwi tongma ba nirokno kaisa trick rwmani logerok. Hai tongo, hai tongo. Tabuk game phaila ha. Game phai pore, game phai pore oro kaisa tongra di, thung philai wngkha, okay wngkha. Oro diamond thangdi, diamond thangwi nwng jenobo singdi, nwng oro jaga oro sing, oro bo singdi 100, o 100 diamond bo singdi 80 taka jado, 100 taka jado singha hwnkhe oro haikhe phainai, oro phaima hwnkhe oro UPI ni swkang yang, yang yakra digi omono singdi. Singha hwnkhe oro redeem code ni phainai, oro redeem code khaidi, oro ang tei oro Ang copy khai de ore oro phaila ha. Hai khe khai di. Oro jaga o nwng omo hai khe tang di. Tangla hwnkhe tang di, tang di, tang di, tang di. Tangla hwnkhe aswk jora khe narwk di. Hwnkhe narwk omono ba aswk, aswk khe tang di. Tangwi pura tangwi kiba di. Oro jaga redeem o okay khai rwnai. Okay khaila hwnkhe confirm, confirm khai di hinwi phai hwnkhe oro jaga confirm khai di. Confirm khaila hwnkhe bas okay, 10 taka hole 10 taka hala hwna ble Google Play balance 10 taka hala hwn. Oro jaga hala hwnkhe hai hai back khai di. Khe oro jaga o nwng tonggra di. Oro jaga nwng membership de khainai, tamo khainai nwng je offer, je offer je phainai no, diamond nanai no thung je oro jaga nini 100 taka plus o tong khe oro 80 taka hwnkhe 80 taka singrok wngkha hwnkhe wngkha. Nini oro Play Store 80 taka tong hwnkhe 80 taka oro singrok hwnkhe wngkha. Waisa singwi hwnkhe okay khaila hwnkhe paila. Khe ani oro hwnkhe 10 taka si 10 taka tongo. Tei aswk le khaimaya. Tei kaisa. Tei ani kok aswk jora no, hwnkhe tei ang aswk jora khe kok thak laha, hwnkhe tei ani video jotono phunukmano naiwi tei mwnwi baidi khema khaiwi jotono hambai oro mwthang laha ang. Tei borok ang samani kisa bul wngkha, hwnkhe tei hai hai phunuksinai tongra di. Aro SMS o nwng redeem code no nwng copy khaila hwnkhe, copy khaila hwnkhe nwng copy khaila hwnkhe oro thung si panai, hwnkhe pama hwnkhe tabuk oro ang hai hai example phunuksinai. U ni A jora nadi, o code ni tongma jaga code no so tangwi rwdi, hwnkhe A ni U ni A jora nadi, hwnkhe nani pore oro game, game hwnkhe pura phunuknai, hwnkhe oro jaga hwnkhe U ni A jora nadi, hwnkhe 13 no khe thung tangdi, aswk no ani kok.